Tere, mina olen Maido, tere tulemast vaatama Esiili nädala raportit number 2 see aasta ja toon teieni täpselt 3 teemat täna. Esimese teemana on POM. Räägime sellest, mis see on, kus see on, miks see on. Teine teema on see, et räägime uutest funktsioonidest Esiili selle aasta jooksul, kuidas protsess käib, mida teeme. Kolmandaks teemaks on idamaised võitluskunstid. Aga enne siiski, kui me alustame uute teemadega, peame tunnistama midagi ausalt ülesse, on see, et me oleme formaati muutnud. Formaat on selline, et 4 nädalat olen host mina teie jaoks, ehk ma toon teile kõik need teemad järjest. Kuidas teile meeldib, jätke loomulikult kommentaare. Teine muutus, mis on see, et teemad jätkuvad. Eelmise nädala raporti teema jätkub selles nädala raportis ja kolmas muutus on see, et ma kaasan erinevaid esiillasi rääkima teemadest ise otse sündmuspaigalt. Natuke nagu reporterid. Meie eesmärk nädala raportil on see, et punkt 1, sa teaksid, mis Esiilis toimub, täielik läbipaistvus. Punkt 2, sa saaksid uut sorti teadmist, mida sul võib-olla ennem ei olnud või ei teadnud või laiendab sinu vaate välja. Ja punkt 3, sa lahkud alati peale vaatamist parema tujuga, kui sa tulid. Ja selleks, et kõike seda saada, vajuta subscribe ja kindlasti jäta ka kommentaar, kuidas sul meeldis või mida sa tahaksid, et millest me räägiksime, sest siis me saame selle teha just nii heaks, et sulle see meeldib. Ja nüüd esimese teema juurde, milleks on POM. POM ehk Bill of Material, meie mõistes ka BO ehk Bill of Operations, mis on projektitootjatele metalli valdkonnas just see õige ja sobiv toode. Räägime sellest täpsemalt ja vastame täna küsimustele, mis vahepeal meieni on laekunud. Ja alustame pakilisuse järjekorras. Esimene küsimus tähelepanelikult nädalaraporti jälgijalt oli, kas need on minu sussid? Vastus on ei. Järgmine küsimus tuleb meil Saaremaalt Ilmarilt ja ta küsib, et kas POM päriselt ka töötab või see on lihtsalt jutuks hea küll. Ja annangi siit sõnajärje üle Siim sulle. Jah, Maido sain see küsimuse kätte, et kas POM-i reaalselt kasutatakse ka. Ja vastus on selline, et käesolevaga on 185 projekti POM-ist juba läbi käinud. Mis need projektid on siis? Need on erinevad hoonekonstruktsioonid, nagu näiteks mõni uus selver, siis võivad seal olla erinevad sillakonstruktsioonid, silladetailid, samuti ka eri trepid või ka erinevad tööstuslikud seadmed. Nii et loodetavasti on see vastus sulle, Maido. Tagasi stuudiosse. Aitäh, Siim! Ja nüüd räägime, et palju siis tööd on saanud tehtud. Tegelikult selle 185 projekti tegemiseks on pidanud planeerima umbes täpselt 45 729 operatsiooni. See on umbes sama palju, kui Eestis operatsioone üldse aastas kokku tehakse. Nii et beat that. Räägime siis ikkagi numbritest veel. Palju see siis kokku on tegelikult ja meil on hea meel tähistada teiega koos, et tegelikult POM-iga on toodetud juba metallist tooteid, mille kogu kaal on kokku 1 086 270 kilo. Ja kui me arvustaksime kogu selle ümber nüüd näiteks rekadesse, et me peaksime selle saatma näiteks Inglismaale, siis me saaksime kokku umbes 45 rekat, mis kokku, arvestades, et koroona ajal peab hoiama rekka ka 2 meetrist vahet, oleks umbes 1 kilomeeter järjekorda. Ja POM juba töötab ja on töös. Läheme nüüd teise teema juurde ja teiseks teemaks on arendused. Eelmine nädal rääkisime sellest, et me uusi future request'e väga vastu võtta ei taha, puikleme nii-öelda meil tootmisplaan. Ja siis me saime aru tegelikult sellest, et me peaks tegelikult selles osas täpsemad olema ja me peaks tegema kõigepealt oma klientidega ülevaate. Ja nüüd, mida see ülevaade tähendab, annangi sõna siit Hannesele ja Hannes räägib täpsemalt. Hei, tänud Maido sõna eest. Võtan siin nüüd natukene üle ja seletan natukene täpsemalt, mida Maido just eelnevalt mõtles. Nimelt, järgmise nädala jooksul võtab keegi Esiili kliendi toest teiega ühendust ja soovib saada mõningast informatsiooni. Number 1. Me sooviksime teada, milliseid liidestusi te näeksite, et on vaja ehitada Esiili ja teie ettevõtte vahele. Näiteks raamatupidamisprogrammi liidestus,
või näiteks mõningad joonestusprogrammide või CAD-ide programmide liidestused. Teiseks, mida me kindlasti küsime teie käest on see, et milliseid lisaarendusi sooviksite teie näha Esiilis. Tänaseks päevaks olete te kindlasti Esiili juba mõnda aega kasutanud ja teil on tekkinud arusaamine, et meie tootest on mõningad asjad puudu. See ongi see informatsioon, mida me sooviksime teie käest teada saada. Ja räägime sellest natuke täpsemalt juba järgmisel nädalal. Aga nüüd sõna tagasi Maidale. Jaa, et mis me siis sellega peale hakkame? Siit annangi üle sõnajärje Alexile. Thank you, Maido, for passing the word back to me. So the point of this exercise for us is to gather the information, and essentially what will this do for us? It will going to help us tremendously on making better decisions on our focus for Q1 and Q2. So we can actually analyze all the data and understand what we can take for Q1, Q2 in terms of the feature sets or integrations that will help our users to get most out of Esiili. And that's about it. So thank you again. Giving back word to Viljandi and you can take it from here, Maido. Aitäh, Alex! Ja nüüd kokkuvõtteks siis see, et selle harjutuse eesmärk on loomulikult see, et me teeksime seda, mida me lubame ja te teate, mida me oleme lubanud ja asjad juhtuksid õigel ajal. Ja sellega panemegi selle teema lukku ja lähme nüüd järgmise teema juurde. Nagu lubasin, viimase teemana on idamaised võitluskunstid. Jah, ma tean, ma olen võib-olla selle praktiseerimisega hiljaks jäänud, aga ma teen seda, mida ma saan. Me saame praktiseerida filosoofiat. See haakub selle teemaga, et me tegelikult, mille me unustasime välja eelmist nädalaraportist seoses tiimi ehitamisega, milleks on tegelikult see, et me oleme plaaninud järgneva poole aasta jooksul kokku panna advisory boardi. Mis see filosoofia siis on? Filosoofia on see, et me otsime advisory boardi inimesi, kes oleks meist tegelikult kõrgemal teadmiste tasemel, et nad annaksid meile teadmisi, mitte ainult informatsiooni, kuidas asju teha. See on üks Esiili põhiväärtusi nii personaalselt tiimides kui kogu Esiilis. Growth mindset ehk me õpime ja areneme kogu aeg edasi. Ja selleks, et seda teha, on vaja punkt 1 seda teadmist luua selline keskkond, kus selline teadmine on ja punkt 2 õppida sellest, mida me teeme. Kui sa tead kedagi, kes võiks meid aidata meie teekonnal edasi liikuda, anna meile teada. Ma loodan, et vaatad ka meie järgmist nädala raportit. Pane ikka subscribe, kirjuta kommentaar alla, mis siis järgmist nädala raportis on. Räägime sellest, et kes on meie esimene advisory boardi liige, kes liitub. Teiseks räägime sellest ühest projekti tootmisest, kes liitub POM projektiga, ehk võtab POM-i kasutusele ja annab meile tagasisidet selle kohta. Ja tuleb ka üks üllatus ja sellest räägime täpsemalt juba järgmine kord. Vahest on niimoodi, et annad lubaduse välja ja siis, kui sa oled selle lubaduse juba välja andnud, siis sa saad aru, et võib-olla seda on natukene raske täita ja sul on vaja natuke abi selles osas. Seega, kui sa tunned, et sinu enesetunne ikkagi ei ole piisavalt kõrge ja tahaks kuidagi boosti veel juurde ja ekstra kohvi ka ei aidanud, siis me jagame siin all sulle ühte linki. Vaata, kuidas arhitektuuribüroos käib projektide vorpimine ettetootjatele. Seega, nägemiseni ja kohtume järgmisel nädalal.